versus Iston FC. Agar Rudolf yang kostum berwarna biru menurunkan pemain dengan susunan sebagai berikut. Nandos nomor punggung 23 bertindak sebagai kapten tim, Awil nomor punggung 4, Cristiano nomor punggung 21, Excel nomor punggung 6, Claudio nomor punggung 3, pemain cadangan, Clay nomor punggung 7, Novia nomor punggung 17, manajer Kevin HBW. Piston FC dengan kostum berwarna orange menurunkan pemain dengan susunan sebagai berikut. Andy nomor punggung 13 bertindak sebagai kapten tim, Ariel nomor punggung 7, Aldo nomor punggung 6, Ari nomor punggung 8, Jul nomor punggung 11, pemain cadangan, Edgar nomor punggung 9, Joy nomor punggung 10, manajer Ehud. Wasit dalam pertandingan pada saat ini, Bung Astan dibantu asisten wasit 1, Bung Rey, asisten wasit 2, Bung Selfie, asisten wasit 3, Bung Valdo. Selamat bertanding, selamat menyaksikan, junjung tinggi sportivitas, salam olahraga. Maju, maju. Dengar Opan tuh. Orang, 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 orang. Empat, hati-hati. Salah. Siapa nih? Oh, tenang, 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 tenang. Satu pele. Ambil saja. Satu pele balik. Punya refleks sedikit Cina nih. Lebih kuat. Anjing, anjing, yang terlalu serius. Eh, kakak, ini nih. Untuk bir, eh? Si bir apa? Pantat? Apa? Nyaman. Ikut terus, yuk. Tetap tenang. Naik ke atas terus. Dorong saja lah. Dorong. Jangan, jangan kecil. Basar, basar, mantap. Kacang. Yang kasih keluar dulu. Gratis. Ya. Timnas. Tiang dua, tiang dua. Deng dia, Sadio, deng dia. Deng dia. Bola ka gawang, Wi. Dia buka deng dia, Dio. Buluti. Paling mangarti nomor. Lalu kalah tuh. Yang kemarin tadi seng dapa untung. Dia makan dari dia. Ada lompat karet. Hati-hati, hati-hati. Kalau bisa ke belakang. Nice. Wih, dia nih. Gol pertama dari Piston. Skor berubah 0-1. Buat Abi. Buat dia nih. Oke. Kuat, kuat, kuat. Satu di atas, satu kapten. Tarus, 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 pancing, pancing. Laksa, seng merah nanti. Tenang, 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 tenang. Santai, santai. Tadi. Iya. Dong paling, dong kebobolan selama ini cuma di kuarter satu. Ini ke tiang dua nih. Dalam dia. Cristiano. Sakali dia. Oke, oke. Ada itu sekarang. Ada itu, ada yang babeng kenapa? Meampa sa, meampa. Ulangi, ulangi. Makanya masuk kosong. Anu, jang paksa. Free, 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 free. Go, play. Nekat tarus, Dio. Uluwatu. Uluwatu, ale, Uluwatu. Muay Thai ini. Muay Thai ini. Habibie. Dia bale muka boleh. Muka boleh. Lagi, ada lagi, lagi. Santai. Free, free, free. Dio ni kasi ni. Jaga tu. Iya, yang talalu. Bale dulu. Tadi habis tahan dulu. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari HBW Air Hidup, keluar nomor punggung 3, Claudio, masuk nomor punggung 7, Clay. Ayo, ayo, maeng, bicara, suara. Baik, baik. Di satu belakang. 11 belakang nih, boy. Buat garis. Mana, Ti? Si kuat. Nekas, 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 nekas. Ya. Turun ke bawah dulu. Ke belakang. Nah, terus nih, sampai serang, memang bertahan sih. Tapi kalau seng serang. Tolong kamu kok. Ayo, jangan, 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 jangan. Bisa. Setan bola lawan, setan lempar lagi. Sisa main. Dong paling suka kebobolan di Orang di muka tuh, dong pas lewat bola. Iya, duduk. Ih, siapa penyelamat? Habis ini. Habis. Bos. Klik ke 11 ini. 11 sandiri nih, kali. Kali. Nano nai. Jangan tenaga, jangan tenaga, jangan tenaga. Nice. Free sana, teh. Balik lagi, balik lagi. Ini sih kayak ada wawancara. Tenang, tenang, tenang. Dan dulu tuh sudah. Oh, free, free. Bagitu sa. Main suara makanya malas baru tahu. Dua, dua, dua. Jeffrey belakang. Ke bawah, Nando. Ini deng dia terus kali. Naik ke atas, Wi. Jangan. Ambil celemek, memasak. Ambil celemek. Wah, apa masih kuat kerja paksa? Langsung ke tengah kali. Satu lagi, bikin dia terus. Angka bola. Jang bale muka bagitu. Wih, jangan, kamu di luar cuma sabatang dong dalam. Mana yang atur? Itu langsung ke tengah, langsung kali. Naik ke tengah, gitu. Ganggu tuh. Waktu ini. Balik. Yuk, siap. Kali, jang talalu naik kali. Jang talalu naik. Kasih. Sudah ada samua tu kali. Balik. Balik jatuh, jatuh. Kasih kali ini. Dari bawah bola boleh. Kasih kali ini. Maeng lai Karisto e. Hah? Kaks e. Kaks. Tenang saja sih. Beli jang jatuh jang. Iya. Babak pertama selesai dengan skor sementara 0-1. Nai. Geser kuat. Bisa main, garis main, garis lagi. Udah lama. Iya. Satu kali, satu kali, kali. Nah, turun bagitu dia terus. Tenang, tenang, tenang. Kali sandiri. Yang dua. Beta bola tuh. Makanya aja. Datang baru dia. Datang saja. Ini. Yang boleh muka begitu kali. Angka bolu, Ti. Main dari bawah, Ti. Kali turun bawah. Kalau bisa ampa, ampa lagi. Saya katanya. Bola, bola, kresek. Main dari bawah tuh, main dari bawah. Ah, buka. Dua. Kali, jangan dulu, kali. Kali dong. Satu datang par dia, Ti. Kas. Ulang. Gol kedua dari Piston FC dicetak oleh pemain nomor punggung 11, Joe. Skor berubah 0-2. Wasit mencari pergantian pemain dari KB Wai Ridup, keluar nomor punggung 6, Excel, masuk nomor punggung 17, Novian. Dekat kali. Lebar dia, kali. Dia paling kuat memang. Kalau bisa jatuh gitu, dua gitu, dia masih berdiri. Makan nasi. Kasihan dia, Renda. Oke, oke, coba, coba. Oke, bisa, bisa, mau datar. Cari satu merah lai, ya. Kuat yang bola. Lebe dia. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Piston FC, keluar Ari nomor punggung 8, masuk Edgar nomor punggung 9. Masuk Puri. Si jatuh tarus, Lis. Timnas. Masuk. Lewat. Lewat. Bus. Maju lah, maju lah. Pihak siapa, eh? Ini kok main datang udah sebulan. 21, 21. Kasih sa. Tadi kalau Bola out, bola out, bola out. Orang mundur, Lorenz, orang mundur aja. Jalan. Terjadi nomor 3 dari tim Pisto dicetak oleh pemain nomor 7, Arya. Skor berubah menjadi 0-3. Ikut terus. Satu. Orang belakang tuh, eh. Dua, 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 dua. Dude. Au. Sabar, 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 dia orang. Main. Main. Tenang, tenang, tenang. Hei, dua tiga. Gol pertama dari tim Laude Air Hidup dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 23, Nando. Skor menjadi 1-3. Tambah dua. Kali ini, kali. Langsung Nando sa. Naik, naik kamu kan. Se badan-badan saki pulang. Pulang ini air panas. Tada badan ini dia. Kejar, eh. Kali belakang satu, Frey. Maeng langsung deng Kaliti. Dapat nanti. Uang saya. Uang saya. Ambil. Itu dia. Bale, bale, bale. Bale, bale. Hati di muka dia. Masuk, woi. Langsung kali. Kali ka tengah. Dapat. Tarus kali, tarus. Eh, baik. Satu kali lagi. Jadi lumut-lumut. Iya, Pak Afi. Anu jalan, Pak. Itu. Bagitu. Sekali lagi. Bagus sekali. Beta pukul dia tapi dia jalan. Mas. Tambah. Mana itu? Buka aja. Kalian, taruh. Bola kasih itu, taruh gini. Tang, taruh, tang. Itu. Itu. Iya. Main Nando nih. Bawa sini. Nah, itu. Kalah tadi yang itu, kalah dulu. Itu langsung bodoh. Weh, jangan rasis boleh. Alah. Siap, Pi. Langsung mainin dia, mainin. Oh, Fernando, te. Dalam, Sampurian, eh. Dalam. Bola kering. Pertandingan kedua berakhir atas kemenangan Pisto FC dengan skor 3-1.